Vi er glad i ham fordi han ber for oss. Han er veldig morsom og han lærer sanger. Vi kommer til å savne ham veldig mye. Og håper han får et og håper at han får et lykkelig liv og får fem barn. Er lykkelig. Ka tein khan kan fale bantuk ah kan ruah, keimah le bang na cun ka fa bantuk ka ruah le. Mino cawlcanghnak siseh, kan chat ca zongah chiata kan hnan, a zei lei poah ah kan dirkamh. Si kan fa bantuk, kan hawi bantuk hna zong khin zeizong vialte khi kan duh paoh zong kan chim, kan duh paoh zong kan duhnak paoh zong ah rian kan fial le. Mino hrimhrim cu na bochan. Mino kan cawlcanghnak hla lei siseh, Bible lei siseh, amah nan chungah tampi mino ṭhathnemnak kan pek. Dawtnak le lawmhnak te he amah zong nan khan a kan tuah piak pang bel zong hmang be lo. Kan kan cawlcangh hinak ah tampi kan chat zongah kan ṭhangcho sia hi fit bak chim ko rel zongah capo zong thiam. Hi ṭhit dingmi laphuaih nan ka pek lai, laksawng nan ka pek la, nan hmuh lo kar ka thi sual ah bulhnak nan ka pek la. Le atu NCMC zong hi an tlai lomi te hika hmun ah kan chiah tikah sia hei hi kan sinah Pathian nih a kan thlah piak tiin kan ruahmi si. Kan bochan tak mi si, active taktak mino pastor a si, perfect bak si, thiam taktak. Hi kan lung a fim chin lengmang. Pathian lei zongah kan ṭhangcho, taksa lei zongah kan ṭhangcho. A zei paoh in lentecelhnak siseh, maw mah tampi sia hei nak. Sasa hei hripi te fa in kan kut kan tlaih. Na kut kan tlaih. Na kut kan tlaih. Kan i lawm ngai, kum nga chung lunglawm tein kan keng. Sia hei cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Amah sia hei cung kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk tiah nubu ane in rak chim ka duh. Khrihfabu le a lenglei in sia hei thlah duhmi le lunglawmnak a langhter duhmi kan dihlak kan dir hna lai i cucu nangmah thlahnak in kan beng hna lai i cucu sia hei kan zapi kan vun dir hna lai. NCMC Khrihfabu nih nan ka dawt tuk i kei cu siangkai ka dih khomi le siang ka kai khomi hi MCC Khrihfabu thawng in si ko. Ka cung nan tuahsermi vialte hi rel cawk a si lo. Anung kan Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Thla 17 September 2016 niruk ni cu upatmi bochunmi Saya Van Hei Lian thlahnak Norway Chin Mission Church nih tuahpiak a si. Norway ah kum nga chung sianginn a kai. Leadership lei in siseh, cun MF Norwegian School of Theology ah a rak kai. Norway Chin Mission Church Pastor kum nga chung a ṭuanmi a si. Tuzarh chung hi a hnu bik a dawtmi NCMC member pawl he caan a hmannak a si. Niruk ni cu ngakchia, mino, upa, chungkhar vialte cu biakinn ah an phan hna. Mah ni thengte cu mino zanriah in cawnpiaknak ngeihnak caan a si. Thlakhat ah voikhat mino nih tuah peng lengmangmi a si. Nutung le patung deuh hna le a dang ngakchia pawl kha leng ah an um hna i sia hei a bia an i ruah hna. Tuzan lei hi special in sia hei a dawt hna innchungkhar chungkhar pawl nih thlacam piaknak tuah an sia ah kai tuk piak si. Sia thlacam piaknak tuahnak ca pawl nih tuai ngai in rian an tuan lio si. Special rawl dang an timh. Rawl special tuah lio si. A chungkhar Denmark i a ummi hna zong nazi 6 hrawngah an phan ve hna. Rawl cu thaw takin, thanuam takin, ngaih nih chia pah in donghnak bik mino he rawl einak caan saya he nih a hmannak ni a si fawn. Kommer ikke på søndag, i morgen på grunn av olympisk. I don't care. Ikke sant? Rawl ei a dih tlawmpal i dinh hnu in zan pumhnak thawk colh a si. Tiah caan ṭha kan petu kan Pathian nih hmasa in si ko seh. Bawipa ṭha. Program pahnih fawn i tuzan hi hiti pumhnak kan tuahmi a si. Cucaah hika in khual lei in siseh a dang dang a dang dang kan kalpi mi chung zongah lawmnak tampi kan nei. Pumhṭinak a ngeihnak caan a si fawn. A lung a leng ngaite. Amah lawng a si lo, NCMC mino pawl a let in an zual. Mi cu cam lem lai lo, sai lo ka ti. A ka ta cun Australia nan rat tikah khan dongtu hna nan ngei cang cu. Cun inn hna nan van ngei cang lai cu. Inn hna kai hlan khawh ahcun mu. Makha kha a ṭha ngai. Cun mino hna ca zongah khin thawngpang ṭha a si ka ti. Action program ti bantuk tete, ram puhnak ti bantuk tete hna ah khan Australia cu tuan phu a si. Nan rat tikah khan midang cu nan ngam hna lo zongah kha rak kan dong hi cu ni cu thla cun kan phan lai hi nan van ti le nu bawi nih a ka set cun kan don te kha lai cu. Khan khi khua khi kan van sang hna lai i khi a kau chinchin khi kan kal hna i khoika kan kal hmanh ah khan kanmah chung um nan ti khawh khi si cang tun inn ka ngei nan ti khawh khi si cang i mah cucu kam khat lei ah a ṭhat ngainak khi si. Cu mino hna hi Pathian nih a kan dawt hringhran. Kan ṭhangcho taktak. A zeilei a lamkip khin kan ṭhang i kan tlangtar hi tukum cu kan khen chin lengmang i hmaikum lei zongah Pathian nih lam a kan hruai lai hi nakin kan ṭhangcho chin lengmang lai. Amah belte cu kan ṭhancho cuahmah lio ah hin zeitik hmanh ah a za ti hi um lo i ṭhancho tuk ai duh timi kan si caah hi kan phak tawk ah hin maw nan lung diriam sual hlah seh ti ka phang ngaite. Lung i diam diriam phun nan um i a kan za ve cang ko hi ti phunphai kan um si ah khan cun cu i ai ti ding tlak le kan song rih fawn lo. Cucaah hi nakin Pathian zong kan i bochan deuh rih a hau. Hi nakin thuk chinchin in kar kan hlang rih zong khi a hau. Pum dih le cangka tein social lei lentecelh lei in a rauh hlan ah an thok colh hna. A thaizing zarhpini cu nazi pakhat ah pumthawk a si. NCMC nih tuah lengmangmi thawk lengmangmi. A donghnak bik NCMC Khrihfabu he caan a hmannak a si siah cu. Cu ni zong cu NCMC Khrihfabu nih upatnak le ṭihzahnak langhternak ni sia hi sinah a si fawn. Lawmhpitu vialte le hika ah telmi vialte a riakmi mino in tuni tiang lam kan hruaitu Pathian si. Pathian kan dihlak cungah thua kan chuah hram ko seh. Timi cu na lungchung um lo um hrim lai lo. Zeicahtiah Pathian nih a kan thlahpiak mi si cang si. Cucaah cun tuni caan ah hin voi tampi cu sia he a kal lai ti te khan ngeih a chia. Ka dawt. Kanmah nih kan hmuhnak hna ahcun nan piangthar dih. Pathian nan duh bak, Pathian nan tlaihchan bak. Vanram nan kai dih bak lai ti hi cu kan zumh bak na. A ruang cu hawi dang bantuk in kan nih hi ai hliphlau-mi kan si ve lo natein kum nga chung bia kan ruahnak lai Pathian kan thangṭhat ṭinak ah hin Pathian nan duh bak. Nan sinin tampi ka cawn. Nanmah nih khin Pathian lei ka ka hlannak ding caah le zumh nun ka ngeih chinchinnak ding caah keimah hi nanmah Pathian nih an cawnpiaktu ding kha dirhmun va dir ka dir ko nain nanmah tu nih hin tam deuh nan ka cawnpiak. Mah cucu kan hmuh hna tikah vanram nan kai hrim kan kai hrimhrim lai lo. A zeiti si hmanh ah hin kan i hrimhrim lai ti cu a fiangmi cu a si. Asinain cu kan piantharnak le Pathian ah kan lunglawmhnak ah hin kan diriam hlah seh tiah lawt ṭhan ka duh. NCMC Khrihfabu ngakchia bing pabik tiang nan dihlak cungah siseh, tuchun ah hika hmun ah Pathian thangṭhat rami vialte nan cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe in in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Nan dihlak cungah Pathian thluachuah ko seh. Kan i lawm tuk tiah nubu nih in rak chim ka duh. Khrihfabu le a lenglei in sia hei thlah duhmi le lunglawmhnak a langhter duhmi kan dihlak kan dir hna lai i cucu nangmah thlahnak kan kan lai. Kan cung nan tuahsermi vialte hi a rel cawk a si lo. Anung kan Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh.